Imaynalla kashankichis allillanchu wayqe panaykuna kaypiña karuni hukmanta allinta imaymanachakunata yacharunanchispaq. Hoy día estamos aquí en mi pueblo, estamos haciendo algunas actividades como ayudar en la casa, cortar pasto. Pero es lo importante que vamos a encontrar hoy día es que nos acordamos de algunas plantas que siempre hemos utilizado para curarnos en el campo. Yacharankichchu castilla simipi ñuqanchis ninchis diente de león nispa, ichaqa kay runa siminchispi, qhichwa siminchispaqa ñuqanchis ninchis hayaq pili. Imapaqtaq chay hayaq pili kanman? Kunallan kayta maskharamuna hayaq pilita kay urqu patakunapi. Purispa maskharuna hinaspan kay hayaq piliqa anchata papa papa ukhupi wiñan. Chaykuna papa chakrata qhawaramuna, a ver tarimunachus imaynachus chay hayaq pilita. Kaypi karunchis papa chakra ukhupi qhawaray maskharamuna hayaq pillinchista. Imapaqtaq kay hayaq pili nisqanchis kaypi kasqa qhaway. Kayta ñuqanchis nis diente de león nisqa. Kaypi kasqa hayaq pili ankipuni allin. Imapaqtaq kay ñuqayku unqusqa kashaqtiyku ima mamayku ima niwaqku kay hayaq pilitaqa runtuta allinta batiruspa batikuq nikun qhichwa simipiqa. Chaytan hinata allinta kay hayaq pilitaqa allinta q'apitiyaruspa unuchanta sut'uchinayki kanqa. Makiykipi qhaqunayki allintapuni. A ver qhaqurunukuna challan ya. Kaypi qhawa kashan. Kaytaqa imaynata ruwanayki karqa. Kayna kashan hayaq pili riki ashka ratuchamanta. Kayta qhaqunayki khaynatapuni allinchatapuni qhaqunayki. Chayqa hígado unquy, hígado graso nisqapaq kaytaqa naqriki. Qhawari kay unuchanqa sut'urimqa. Sasata sut'um mana apuylla sut'umunpas qhawari. Ya. A ver. Qhawari kay ununta sut'uchikuq nama. Runtubati ninku ya kay campo llaqtanchispiqa. Qhawari. Kay sut'imushan riki. Chay unuchanta tomana qhaqillaña chayqa. Chayta allinta upyanki chayqa allinta ima rawasqaykitapas ima unquyninkunata ima qhallachisunki. Kay hayaq pili kay inapi ima sutinqa kay urqu kay llaqtanchiskunapi waq chay simita ninku qhawariya. Riki. A ver chayllata mikhuriy. Supayniykita qaparachunkiqa. Ya chaymi wayqe panikuna kay hayaq pilitaqa allinchata munankina q'apitiruspa mikhunanchis mikhunanchis runtu batimi churaspa sumaqchata kaytaqa mikhurunanchis millaychaya ichaqa qhali kanaykipaq allinta imaymantami mikhunki kunanqa riki wakinqa hasta hisp'aytawanraq tomanku riki chayqa kaytapas qanqa mallawaq ima sutinqa runtu batiwan sumaqta narunki chayqa hígadokipaq allin kay hayaq pili. Chayllan chay yachayniskuna kuna p'unchay wayqe panaykuna imatapis yachayta munanki hayk'aqllapas qan kay hayaq pilita llaqtaykipi hap'irankichu. Ima nispan kay hayaq pilita llaqtaykipi sutichanku? A ver kay unapi qillqamuy hayaq pilimanta astawan rimarinanchis. Tupananchiskama wayqe panaykuna chaytaq hayaq pilita sapanta upyaruwaqchis chayqa wañurunkichis nispa. Tupananchiskama.